We view this as an open declaration of war by brazen criminals who have decided to become gods. Abakwantsasana kwiphondo laseGauteng basaphanda isisekabani sokubulawa kwabantu ababini eZachariah Park kumazantsi esixeko saseRhawutini kumsitho wayizolo we-rainwater nesixeko saseRhawutini apho bekunikezelwa ngeuniform kubantwana besikolo. Mntanam ke ubhube kabuhlungu uba asikwe inyawo nezandla. Lufuna ubulungisa usapho luka-Noluthando umlozale wedolophu iMozulu eNtshona Koloni emva kokufunyanwa komzimba wakhe kwiiveki ezimbini ezigqithileyo ungenawo amanye amalungu omzimba nesidumbu sakhe sitshiselwe kwityotyombe likadade wabo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje yandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Isithethi se-ANC eGauteng umnumzana Lesirho Makhubela sidize ukuba Kudala lifumana izigrogriso zokubulawa igosa eliphezulu eRandwater eGauteng. Eli gosa lidutyulwe lwasweleka kunye nonogada walo phezolo kumsitho okunikezela ngeuniform nezihlangu kubantwana ababalelwa ku-1000 bezikolo ezithile kweli phondo. Ukanti umbhexeshi kwibhunga likamasipala uphakathi kwabonzakeleyo. Isebe lemfundo esisiseko linikezele ngenkonzo yokuphulula imiphefumlo kubantwana neetishala babezimaselo msitho. Ingxelo ithi indoda engene kulo msitho yavulela ngerhuluwa iphele emehlweni ngesithuthe besimiswe ngaphandle nje kwamasango eZachariah. Isithethi se-ANC eGauteng umnumzana Lesirho Makhubela sithi eli gosa lihlaselweyo belisoloko liphahlwe ngoonogada abaxhobileyo emva kokufumana izigrogriso amatyeli ngamatyeli. He was heavily guarded because of the threats on his life. It has become uncharacteristic that you have an official of the state to have as many bodyguards as he did because of the death threats to his life. Yesterday he had around 4 bodyguards because of the threats on his life, and one of the bodyguards was fatally shooted and succumbed to his injuries. The 2 are also fighting for their lives in hospital. Utsho isithi esi siganeko basibona njengomcelimngeni womlo othukuthukuzayo. We view this as an open declaration of war by brazen criminals who have decided to become gods and play with the lives of our people. Kanti nelungu lekomiti kasodolophu kwisixeko saseRhawutini lithi bancedisana namapolisa ukunqakula ababulali kwinto abakholelwa ukuba kukugwinta okucwangcisiweyo. It is more than just a random drive-by shooting. In fact, the gunmen were pointing and targeting somebody. Certainly for us, it's a motivated killing. We will ourselves be talking to the members of the community involved and trying to get as much information as we can so we can assist the police with the investigations. Abantwana besikolo neetitshala ababezofumana izipho zezikolo zabo bafakwe kwinkqubo yokuphululwa imiphefumlo. We had an opportunity to send our psycho support team, and today we continue with that process because it's 5 schools that are affected here. Uthi isebe lizawuxoza mphini wumbi ngoku xa ubani efuna ukubinza ngezipho ezikolweni. We're going to facilitate a process of issuing a circular to all schools to say, let's limit all these activities. People want to donate or want any activity, we need to coordinate that and make sure that that does not disturb the curriculum time delivery. And also, though it will be beneficial, but we must find a way on how we're going to be donating without probably having events. Umnumzana Makhubela ke uthi balinde ngabomvu iziphumo zophando lwamapolisa oluzawukhokelela ekubeni kubanjwe abarhanelwa. Mongameli Cyril Ramaphosa namhlanje uvale intlanganiso yesigqebe esiphezulu se-ANC iLekgotla ebibanjelwe eGauteng iintsuku ezimbini nalapho bekushukuxwa imiba eliqela lombutho ojolise ekuyiqwalaseleni ukubheka phambili. Uthe ikhona imingeni abajongene nayo bengumbutho kodwa kananjalo yabonakala indima abayihambileyo xa kuthethwa ngomba wokulwa nendlala ukungalingani nentswelangqesho. Watsho esithi iLekgotla le ikholelwa ukuba i-ANC ngumbutho wabantu oza kuphucula ilizwe loMzantsi Afrika.
Umongameli Cyril Ramaphosa uthi nakubeni besenayo imingeni edinga ingqwalasela kodwa umbutho we-ANC ngowona mbutho unokuthwala eli lizwe. Accordingly, the Lekgotla believes that the ANC remains the party of choice for all who seek to build a united, non-racial, non-sexist, democratic and prosperous South Africa. We all agree today that the Alliance will campaign for a clear majority to ensure stability and sustained progress in our country. Umongameli wambise wathi baza kuqinisekisa ke kambe okokuba abemi beli bayaxhamla kubuncwane benkululeko obubhalwe phansi kumqulu we-Freedom Charter. We shall spare neither strength nor courage until all the ideals that were set out by our forebears in the Freedom Charter are realized. Umongameli kwathe emva kokubhenca umqolo welizwe lakwaSirayeli bayaqonda ukuba ziza kuba khona iziphumo eziza kuchaphazela ilizwe loMzantsi Afrika. We are also conscious of the fact that there will be systematic fight-back campaigns as well. And I say this so that we are aware of it. There can be little doubt that these forces will do all in their power to prevent South Africa from firstly concluding its case on the merits of the matter in the ICJ. Ukanti ekuthambekeni kweveki kuza kubanjwa iLekgotla karhulumente eza kulawulwa ziingxoxo eziqhutywe kule ntlanganiso yesigqeba se-ANC. Asaqhubekeka nokunika ubungqina amaxhoba entlekele yomlilo wesakhiwo e-Usindiso eMarshalltown eRhawutini nowathi wasuba imiphefumlo yabantu abangama-77 ku-August wonyaka ophelileyo. Kwabo banikezele ngobungqina babo namhlanje bathi lo mlilo watshabalalisa konke oko babesele benako kwaye baphulukana kwanamalungu entsapho zabo. Emveni kokuba indoda neminyaka engama-29 ithe yandiza ukuba ibinalo igalelo kumlilo waqhambuka kwisakhiwo e-Usindiso neseMarshalltown eRhawutini, le komishoni ijongene nokuphanda oko kwenzekayo kwesi sakhiwo namhlanje ifumene ubungqina bendlela abanye babantu abahlala apho bangena ngayo kwanendlela ekwathi kwavela ngayo amatyotyombe ayekhona kweso sakhiwo. Umnumzana Mbozo nongomnye wamaxhoba asindayo kulo mlilo uthi kuninzi okwamlahlekelayo nanjengoko bekwanguye nosomashishini kule ndawo. Ngana aleso sikhathi leso benyenga kungafanele ukuthi mangihambe nginye ebhenki ngiyokhipha imali engango-43,000 imali engibengilelo okunginikeza ama-customers ahlukumezelwe yicathulo angafuni uku-understanda ama-customers. Usiphiwo Ngcobo nothe waphulukana nomntwana wakhe kulo mlilo naye uphalaze imbileni yakhe phambi kwale komishoni esithi kuko konke oko kwamlahlekelayo akunawuze kufike kubomi bomntwana wakhe. Ukwalahleka emlilweni angikuboni engathi ngaphezulu ukudlula ubandile akukho engaphandle. Lo mzali nobephila ngeshishini lakhe lokuthengisa kwesakhiwo e-Usindiso uthi ubomi buye banzima ngakumbi emveni kokuba besusiwe kule ndawo yabo yokuhlala. Uthi kungoku nje apho bahlala khona bakwazi nokusebenzisa umbane nanjengoko bengenazo nezitovu kudingeka into kokuba babase umlilo. Laphana ingathi bayenze impilo ingathi bawesi nogesi-ke ugesi-ke wona wenza wesi-ke ngoba yikho into ozoyenza ngogesi uma unganasitofu kumele ufune inkuni ubase phansi. Le komishoni isezawuqhubekeka isiva ubungqina kwanabo bandakanyekayo kule ntlekele yomlilo. Sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku lilandelayo. Usapho lukamfi uNoluthando Mlozale nabahlali kwidolophu iWozille eNtshona Koloni bayavutha ngumsindo betyhola amapolisa ngorhuqa inyawo ekuphandeni babambe ababulali. Umzimba kaNoluthando wafunyanwa kwiiveki ezimbini ezigqithileyo ucuywe amalungu omzimba sewatshiswa netyotyombe likadade wabo. Ukuzawuthi kangoku akakafumaneki amanye amalungu omzimba yaye usapho luthi luza kumngcwaba umfi ngoku kuba kudala lulinde ukuza kukanxele. Exhelekile emphefumlweni utata kamfi uNoluthando uzityandigila ngendlela aziva ngayo nowakwakhe emva kokuphulukana nentombi yabo ibina-30 iminyaka ubudala. Umntanam ke ubuhlungu ubhubhe kabuhlungu uba asikwe inyawo nezandla zingabikho kuyo kanti
kuthiwa ipolisa libuye emveni betshile lazochaza apha endlini into yoba umntanweni ungathi uqhawulwe izandla azikho zona. Ityatyombe awayehleli kulo uNoluthando kutyholwa ukuba lantunyekwa ngomlilo ngomhla we-14 kuJanuwari walo nyaka. Amanye amalungu omzimba akakafumaneki. Usapho lutyhola amapolisa ngokuhamba ngonyawo lonwabu ukuphanda eli tyala. Uthe xwaka nangoku akukho nto icaca. Umcuphi osiphetheyo yena andithethi ngaye. Mna okuba ndide ndafika ndibuya le ekhaya ndifike ndadibana nayo ngobuso kwakanye ndim uquqa police station. Abasemagunyeni kulo mmandla bamemelela ukungenelela kukarhulumente wesizwe kweli tyala. There's no police in Woolsley. So I think it is time for the Minister of Police to intervene in the Woolsley situation. Amapolisa athi lwenziwa uqhaqho mzimba nophando lusemendweni. Aqhwatyelwe izandla amagosa ezendlela ngokuqinisekisa ukuba liyancipha inani lokusweleka kwabantu kwiingozi zendlela ngexesha leholide zehlobo kwiphondo laseMntla Ntshona. Oku kudandalaziswe yingxelo yeenkcukacha manani zonyaka ka-2023 ekhutshwe ngumphathiswa wokhuseleko loluntu nezothutho ephondweni uMnumzana Silo Lihari. Umphathiswa uthe inyathelo lokuqhuba amaphulo okhuseleko ezindleleni libasebenzele kweli phondo. Umphathiswa wokhuselo loluntu nezothutho uMnumzana Silo Lihari uthi kweli phondo zinciphe ngomyinge we-21% iingozi zendlela kunyaka odlulileyo xa kuthelekiswa nomnyaka ka-2022. For this period, 92 lives have been lost on the provincial roads from 118 crashes, which is 2% less than the same period last year. We have reduced the crashes in Mulema by almost 60%, which is from 60 last year to 23 this year. In Dr. RSM, fatalities went down from 11 at the beginning of 2023 to 8 at the beginning of 2024 and have recorded 17 crashes in the Dr. KK district. Umphathiswa ukwathena kubeni kunjalo baziqaphele izenzo ezinegalelo kwiingozi zendlela kweli phondo. More crashes happened between 6 in the evening and 6 the following morning, which is 64 in total. There had been 5 head of collision that happened just before 23 hours during the night. One disturbing and growing trend is that 38 of the accident victims for this period are pedestrians and mostly were hit by vehicles during the night. Kambe okalihari uqinisekisile ukuba zongeziwe iiyure zamapolisa ezindleleni naza kusebenza imini nobusuku. Ayifikanga igalelekile imini bikadixelwa kwaye onke amehlo aza kubethe ntsho kumdlalo ekulindeleke ukuba wohlule amakhwenkwe emadodeni phakathi kwebafana bafana neMorocco ngokuhlwanje. Amakhwenkwe kaHugo Bruce kufuneka aphumelele nokuba sekumnyama entla kulo mdlalo xa ngabe afuna ukudlulela kwi-quarter finals zale tumente ye-AFCON. Ake ngifisele iqembu lethu lesizwe iBafana Bafana okuhle kodwa uma sebebhekene neMorocco ebusuku bayikhombisa ukuthi thina singoba. Ndinethemba elikhulu bazawuphumelela lo mdlalo omsasazi ngoba ke kwimidlalo edlulileyo baye badlala kakuhle kakhulu futhi ngozimisela. Ndawuve ekuseni iziphumo zawo. Andiyazi lento kumbani xa kudlala Abafana Bafana kodwa ngoku akudlala irabhu umbano ungahambi. Senzeni proud Bafana Bafana sibheke nina. Khani vele nje nisurprise nishaye ngesurprise Bafana bethu. Bafana Bafana phambili izintwana zami siyayazi nizabuya nayo le ndebe sinithembile. iMorocco lo niyazi ibhaqabula ngomagoli amabili kwelilodwa nzoyishaya iMorocco. Indebe le iyabuya ekhaya dlalani Bafana. Sithi yonke indawo Bafana Bafana yaphumelela. Yonke indawo Bafana Bafana yaphumelela. Nidlale ngokuzithemba nizawuwina. Sinithembile. Ithemba lethu likuni. Bukele ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzisela nombolo ka-WhatsApp nengu-071 670 2548. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu.
ndibabeka zibini kuwenzwakazi yasemaqwathini apho kaloku kwidesk yakhe seloku imyoli yendaba ndiphinde ke mbukele ekhaya ndikwamngele kaloku olami iqonga apha edeskeni yemozulu mna ndikuthabile makhaphela umthembu ungoza ngokuhlwa nje nangomso nantsemozulu umfanekiso kokuqala ke bukele kuqalisa nje ngokubanzi ingxoxo kaloku zemvula ezixhaphakileyo eMzantsi Afrika ukubhudla okuphatha kwemimoya nokwakutshisa kakhulu kwelanga noko ke bukele intle futhi ithembisa la mazulu apha embindini eMzantsi Afrika njengaphaya kaloku koopriska apha bevuka ekuseni embindini kwincam yomzantsi ngaye kaloku la 25 degrees bavale kamandi nokusuku nezotshizane zemvula ngamashumi 3 nje abe nesithathu kuyatshisa kakhulu nje kuMzantsi Afrika kuphela namafutha angephi ngorhatya amaqondo wethu ke bukele wam aphantsi naphezulu phansi ngomso sivule empuma koloni njengaphaa kokaladokho embindini ekuseni ngo-19 degrees bavala usuku ku-38 degrees naso kwakhona kubukela imozulu phaa kaloku ephondweni elikumbindi apha eMzantsi Afrika leyo ke yi-Free State njengaphaa kaloku kwakhona kwincam yeliphondo phaa kovelkom neziphaluka ngamashumi 3 nje mbukeli akhatshwe kaloku sisibini zebejeje phaa kwelaa phondo futhi liphala izinze entshona koloni njengaphaa koBeaufort West kwasekuseni ngomso ngawo kaloku mbukeli wam la mashumi 2 nje abenanye baqukumbela usuku lwabo ngamashumi 3 nje ekhatshwa sesasixhenxe benjeje kwiphondo lethu elilandelayo lona ke yiNorthern Cape njengaphaya koKimberley kwasekuseni ngomso umhle futhi ucwengile nambafa ngephi ke la 19 degrees bavala usuku lwabo kamandi futhi ngamashumi 3 nje mbukeli wam abe nesine bejeje phaa kwelaa phondo lapha kaloku ko-North West Vryburg ekuseni ngomso bevuka phaya ngo-17 degrees ophole kamandi balivale kamandi futhi olaa suku kwakhona nezontshisa nezemvula phaa kakhulu phaa ngorhatya ka-32 degrees hamba nam bukele ekhaya siyogalo phondo phaya kuseGauteng apho sikhoyo bethuna njengaphaa kumazantsi laphondo eSprings ekuseni bevuka ngaye la 15 degrees balivale balisonge kamandi kupholile phaya ngomso ku-28 degrees nantso bethuna kaloku imozulu kumantla apha eMzantsi Afrika liphondo kaloku elo kuphaya eLimpopo phalaburwa ku-20 ekuseni baliqokubele balivale kamandi futhi olwasuku ngamashumi 3 mbukeli neentshizane kaloku zemvula ezipholileyo zebejeje phaa kwakhona kwelaa phondo laphaya kumantla apha eMzantsi Afrika futhi leo phondo limpumalanga sikhukhuza phaya kwiindawo eziphakamileyo zelaa phondo ngo-20 degrees balivale futhi usuku lwabo ngo-32 degrees nantso kaloku bukela imozulu xa siqukumbela phaya kwaZulu Natal ngomso njengaphaa koVryheid ngo-15 degrees ekuseni bahambe kamandi nosuku namafu phaya ekuseni futhi ngorhatya ka-27 degrees Richards Bay ngomso ku-30 xa besoka nabibethula ke itsho ke imeko kwideska yam yemozulu mna ungoza ndikuthanda kangaka xesha limyole bukele ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube nelithi Iindaba Zethu 163 oxa bethu baza kuzifaka zishushu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.